Los patos de oro, de Laguna del Pato. En los tiempos antiguos, cuando la tierra aún hablaba con los hombres y el agua guardaba memoria, existía una laguna sagrada y venerada por el antiguo peruano. Se encontraba a 2,5 kilómetros de Chiquitoy y a 100 metros del centro administrativo de Chiquitoy o Chiquitoy Viejo, ciudad de adobe erigida por los sabios constructores chimúes, cuyos muros aún parecen murmurar historias al viento. La laguna no fue obra del azar. Nació del vientre mismo de la tierra, alimentada por puquios, sangrías, ojos de agua y filtraciones que venían desde el tambo de Yamipe, como venas enviadas por los dioses para sostener la vida. Sus aguas eran un espejo del cielo, y alrededor de ella crecían totorales, juncos y carrizos que se mecían como guardianes verdes. Berros, nenúfares, hojas de lapa y zapotes completaban el paisaje, creando un santuario donde aves, peces y espíritus convivían en armonía. Para el pueblo chimú, la laguna no era solo agua, era un ser vivo, un espacio bendito, adorado y mágico. Allí se purificaban los cuerpos, se alimentaban las familias de sus peces y se tomaban los materiales con los que se tejía los juncos para sus cestos y se hacían sus esteras de carrizos para sus viviendas. Pero sobre todo, para la visión del antiguo poblador chimú, allí residía el misterio y el encantamiento de los dioses. Los ancianos contaban que la laguna cambiaba de color según su ánimo: azul claro cuando estaba en calma, azul profundo cuando soñaba, gris cuando presagiaba algo, cristalina cuando los dioses la miraban con agrado. Con la llegada de la luna llena, ocurría el prodigio. Del silencio de los juncos y totorales emergía una pareja de patos acompañada de sus crías o patitos. No eran aves comunes, sus cuerpos resplandecían como brasas encendidas, pues eran de oro. Se deslizaban sobre las aguas sin perturbarlas, como si flotaran entre dos mundos. Los chimúes sabían que aquellos patos no venían de otros lados, habían nacido allí, junto con la laguna misma. Eran su corazón y su alma. Mientras ellos vivieran allí, el agua jamás faltaría. Si eran atrapados o se iban las aves, moría la laguna o se quedaría sin agua para siempre. Por eso, cuando los españoles llegaron con espadas, cruces y una ambición sin medida, los chimúes guardaron el secreto. Sabían que la codicia de los conquistadores españoles no entendía de lo sagrado. Sin embargo, en una noche de luna llena, dos conquistadores, ignorantes de las advertencias del lugar, se acercaron a la laguna para recoger agua. Entonces vieron a la familia de patos dorados brillando sobre el espejo nocturno. Sus ojos se iluminaron y la avaricia los cegó. Corrieron hacia ellos y cuando lograron atrapar al padre de la bandada, la laguna se enfureció. Las aguas intranquilas se abrieron y los engulleron para siempre, sellando su destino en el fondo oscuro del misterio. Desde aquel día, los conquistadores españoles intentaron una y otra vez capturar al pato de oro, su pareja y crías. A veces lo veían aparecer, solitario y esquivo, pero nunca lograban tocarlo. La pata y sus crías solo se dejaban ver por los chimúes, en los grandes puquiales del tambo de Yamipe, como un último gesto de complicidad con quienes respetaban el antiguo pacto. Con el tiempo, los españoles se adueñaron de las tierras y los chimúes abandonaron Chiquitoy Viejo para no someterse al trabajo forzado y gratuito de los encomenderos españoles. La laguna, sin embargo, resistió. Durante el tiempo de los hacendados Mora, Risco, Iturregui, Larco e inicios de Luis José de Orbegoso, aún florecía. Algunos decían haber visto a los patos dorados surcar sus aguas, pero los avistamientos se hicieron cada vez más raros. Primero desaparecieron las crías con la pata. Finalmente, el pato dorado se dejó ver por última vez
y nunca más volvió. Y entonces, la laguna comenzó a secarse. Sus aguas descendieron lentamente, como si el espíritu que la habitaba hubiera partido. Algunos aseguraban que los patos de oro emigraron hacia los humedales entre el Charco y Tres Palos, donde antiguos chimúes pescaban sobre caballos de totora. Allí, nuevamente, la pareja de patos y sus patitos de oro volvían a aparecer de entre los totorales y juncos en noches de luna llena, para iluminar todo el entorno con dorados colores. Nadaban con todo su esplendor en las aguas tranquilas de los humedales, sin ser molestados por los pescadores chimúes, quienes veían a los patos con respeto y veneración. Otros dicen que la laguna fue herida por la mano del hombre, por la perforación de pozos que hizo la empresa Chiquitoy, que drenaron su vida, y los patos se fueron al huachaque de Chanchán. Hoy, aquel lugar conserva el nombre del último ser sagrado que vieron y lo habitó: Laguna del Pato. Ya no es un espejo de agua, sino una extensa zona agrícola surcada por sangrías que se entrecruzan como cicatrices de un recuerdo. Allí trabajan hombres y mujeres que cultivan la tierra sin saber, quizás, que bajo sus pasos duerme una leyenda. Pero en algunas noches de luna llena, cuando el viento guarda silencio, y en las noches de luna llena, algunos aún creen ver un destello dorado donde una vez latió el corazón de la laguna del Pato.